Ah, tineggura. Ah oui, llant tneggura. Llant tneggura. Oui. Llant tineggura. Llant. Ha! Attention. Un ivrogne de la Kabylie. Kini, je suis un ivrogne. D asekran n tmurt taqbaylit. Alma mmuteɣ, ara kfeɣ ḥebseɣ asekran. Ma mačči d ccrab, d la vodka. Ma mačči d la vodka, d ayen nniḍen. Yeččur ufrijider. Yeččur ugaraj. Nunez-as i Rebbi. Ad iḥrez Rebbi Fransa. I ɣ-d-ilin iberdan, i ɣ-d-ilin tiwwura. Wamma kunwi, wa tɣelqem-aɣ kullec. Ddewla sya, Leqbayel sya. Iǧadarmiyen da, apulis dihna. Lɛesker deffir. Ccux lǧameɛ zdat. Tu es encerclé, Ḥmed Aberkan. Wallah, je suis encerclé. Encerclé. Xeẓreɣ akka d iǧadarmiyen. Xeẓreɣ akka d iɛsekriwen. Xeẓreɣ akka d ccix lǧameɛ. Xeẓreɣ ɣer igenni, d ddewla Lezzayer. Xeẓreɣ ɣer lqaɛa, Rrifi, d Leqbayel. A terwi tebberwi ihi. Susem kan. Acu ad txedmeḍ, acu ad txedmeḍ a ddin Rebbi? Ulac, meqqar d taqerɛet n ccrab. Ma sweɣ taqerɛet n ccrab, ur ttwaliɣ yiwen, ur ssineɣ yiwen, qqnent wallen-iw. Di targit i telliḍ ihi. Mačči di targit, d akucmar. Ah, ya ma ttarguɣ nekkini. Nniɣ-t-id déjà ccɣel-agi. Waḥeqq Rebbi ma fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ad k-d-fkeɣ un exemple akken nniḍen. Un exemple. Twalaḍ ijeǧǧigen-agi? D izeggaɣen. Ijeǧǧigen-agi tettwaliḍ akka d izeggaɣen. D ṣṣeḥ. D izeggaɣen. Meɛna bac ad uɣalen d izeggaɣen, amek i ilaq ad sen-txedmeḍ? Ilaq ad tbeddeḍ ar ɣur-sen. Amek ad tbeddeḍ ar ɣur-sen? I tura ẓriḍ nekkni tamurt. Ẓriḍ, berka lfesti, ah. C'est bon. Tugiḍ ad tfehmeḍ, awer tfehmeḍ. Ad k-d-fkeɣ lemtel nniḍen. Ad k-d-fkeɣ lemtel nniḍen, ahat nessaram ad tfehmeḍ. Iḥeqqa-t, aḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ. Ula ar qeṣṣreɣ kra n werbaɛ zgelli. Parmi yiwet teqcict, yeɛni, tesɛa deg lmux-is, aɛṭi-tt ṣṣaḥa, ad tt-iḥrez Rebbi. Abernus. Xaṭer. Walit kan ay atmaten. Drapeau imaziɣen, il était interdit. Drapeau imaziɣen, il est interdit. Drapeau n Ferḥat, ad s-nsemmi drapeau n Ferḥat. Puisque akka i s-semman nutni, puisque heddreɣ i nutni. Même kunwi yellan yid-sen am nutni. Il est interdit. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Sliɣ-as, dɣa d taqcict-agi zgelli i d-ismekti. Bla Rebbi, aẓar inɣa-yi uẓar. Inɛa ddin Rebbi, inɛa ddin Rebbi, inɛa ddin Rebbi, inɛa ddin Rebbi. Lbernus taɛ Ferḥat. Armi d tura i fehmeɣ anda tteddun. Lbernus تاع Ferḥat. Ça veut dire quoi? Ça veut dire abernus, ussan-agi, il va être interdit. Win ara yersen abernus, ad d-igri lḥebs, axaṭer abernus-nni, mul lbernus, huwa Ferḥat. D'ailleurs, ɣef ubernus i wwin Mellal, mačči ɣef la JSK, mačči ɣef iṣurdiyen, ɣef laǧel ubernus. Win ara yersen d abernus deg-wen, a Leqbayel, ad d-igri lḥebs. Umbeɛd, mi rruyissin akka, rruyissin tagi n JSK, nessusem, neṭṭef iqemmac-nneɣ am yezgaren, am yeɣyal, ur nettceqqir-asen, ur nettemɛassa wway gar-aneɣ, ad d-tuɣal tinna la robe kabyle. Kra n tmeṭṭut ara yelsen la robe kabyle, ad tt-awin ar lḥebs. I keččini a bu mul lbernus, wa Ferḥat, ḥader ad tuɣaleḍ telseḍ abernus. Els aqendur. Eǧǧ ačamar mebla cclaɣem, bac ad k-id-ɛeqlen. Wa k-id-walin nsen, neɣ mulac, teẓriḍ amek. Teẓriḍ anda ad d-negri. Ihi, nniɣ-as, d acu s-tenniḍ akka a Ḥmed Aberkan? Nniɣ-as, i wugad yefkan afus. Parmi eux, aṭas akken i terbaɛt. Ur isen akk di lmux-iw. Llant tlawin, ad tt-iqqir Ṛebbi. Ad tt-iɣer dmawin a winnat. Aw! Llan yergazen, ad d scorpions. D acu-ten wigi? D aɛraben? Jamais! Mačči d aɛraben. Amek a scorpion? Ad k-qqareɣ llan les scorpions d iqbayliyen. Llant tɣirdmawin d tilawin tiqbayliyin. Lameɛna, nekk a wen-id-iniɣ. A wen-d-iniɣ ayen akken ur teẓrem ara. A wen-d-iniɣ ayen akken ara twalim après. Alamma trop tard dayen, ičča-k lfoks. Amek ara txedmem? Anda ara d-teggrim? I umbeɛd? Ass-agi, ilaq ad teẓrem belli tella lgirra s rrṣaṣ, tella lgirra s yiles, tella lgirra s usemḥes, tella lgirra s uwali, tella lgirra s ucummu, tella lgirra s ubunyiw, tella lgirra aẓaki neɣ aẓ-d akka, tella lgirra s tikli s tazzla, aṭas n lgirrat i yellan. Meɛna lgirra n tmurt taqbaylit, deg-s kullec. I lerṣaṣ, acḥal i nɣan, ih, d ṣṣeḥ. Ila uqemmuc, acḥal wwin ar lḥebs s uqemmuc. Ila uportable, acḥal wwin ar lḥebs s uportable. Ah, aql-aɣ i lgirra. Ma k-awin ar lḥebs, c'est que aql-ak i lgirra. Lḥebs ur yettili ara ma ulac lgirra. Ah, tɣelḍeḍ a Ḥmed Aberkan. Amek akka lḥebs ur yettili ara ma ulac lgirra akka? Ara k-qqareɣ, tura ma d takerḍa, yella lḥebs, maɛlic, mais ma yella, nniɣ-d nekk d aqbayli ay tawiḍ ɣer lḥebs, tagi d lgirra. Opération zéro kabyle. Bɣu neɣ qqim. D acu? D acu ara tagadem? A les scorpions kabyles. A tiɣerdmawin kabyles. Xaṭer nniɣ-awen-id zgelli. Llan les scorpions d iqbayliyen. Aṭas i yellan, mačči yiwen. Dɣa d Bururu-yagi, c'est un scorpion. Clasher, c'est un scorpion. Aṭas i yellan. Taninna d tiɣirdemt. Katya Tmusni d tiɣirdemt. Aṭas i yellan. Wa d-adreɣ wiyaḍ di TikTok kan, ah. Wama anda nniḍen, aha, hay acḥal yella. Meɛna tineggura, mi ara tefru lgirra, i umbeɛd ahan tefra lgirra, mi ara tefru lgirra, tineggura, mi ara tefru lgirra. Ass-nni, ad d-banen warraw n lḥerka. Tineggura, mi ara tefru lgirra, ass-nni ad d-banen warraw n lḥerka. Ad d-banen, u ad d-ufraren yirgazen yennuɣen ɣef uzekka. Yelha wawal-agi, yelha ccɣel-agi. Tineggura, mi ara tefru lgirra, ma nawi l'indépendance, ass-nni ad d-banen warraw n lḥerka. Aṭas ur numin ara, ha? Surtout Leqbayel, qqaren-as acu-tt akka tagini, ur ẓrin ara belli tamurt taqbaylit mačči d lmenṭiqa. Tamurt taqbaylit d tamurt, 27 n sna i d-tekcem Fransa ar tmurt taqbaylit, ur d-tekcim ara ar tmurt taqbaylit. 27 sna après i d-tekcem. I d-kecmen, 27 sna après i d-kecmen tamurt taqbaylit. Mais, oui, d ṣṣeḥ. Ma ḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ nekkini. Beɛɛed teẓriḍ-tt-id. Iṭerkiyen, tlata leqrun ur ɣ-d-kcimen ara. Tlata leqrun. Iṛumyen wi ten-id-yewwin? Nekkini, nekkini. Ttekkiḍ? Ala, ttekkiɣ. Ah, bien sûr. C'est normal. Tineggura, mi ara tefru lgirra, ass-nni ad d-banen warraw n lḥerka. Nekkini ad zhuɣ di lḥara. A keččini, wellah ar d ad-tettruḍ di terga. Bla ma nniɣ-d acu ara k-yaɣen. A kečč, wellah ar tettruḍ di terga, yerna cfu am ass-a. Acḥal i tewɛer lmerta. Imi ul-ik yerka, gma-k ur t-tebɣiḍ ara. Laṣel-ik teṭṭfeḍ-as ccuka. Laṣel-ik teṭṭfeḍ-as ccuka. Ẓriɣ d acu d ccuka neɣ xaṭi? Ẓriɣ d acu d ccuka. Ad k-d-iniɣ d acu d ccuka. Ha-tt ccuka. Tagi d ccuka, ha-tt, ha-tt. Tagi d ccuka. Ah, ccuka. Ẓriɣ d acu d ccuka. Tagi d ccuka. Ad k-d-rnuɣ ccuka nniḍen iɣelben ccuka. Ha-tt, tagi d ccuka. Tagi qqaren-as ccuka. Ha? Teṭṭfeḍ laṣel-ik i ccuka, ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ar ass-a, tugiḍ ad tamneḍ, tugiḍ ad tesmeḥseḍ, tugiḍ ad tefkeḍ tameẓẓuɣt, tugiḍ ad d-takiḍ, tugiḍ ad tesmuqleḍ ɣer zdat, ttɛassaḍ Ḥmed Aberkan acu ara d-yini. Ya, aql-i d-qqareɣ nekkini. Ya ccahawa-yi. Axem ayen i yi-iɛeǧben, ur yettalaseḍ ara, ur yettxelliṣeḍ ara, ur yesserbaḥeḍ ara, ur yedduɣeḍ ara, ur yettxelliṣeḍ jamais. Lamzegga-s i uqbayli, kini xellṣeɣ-as i Ḥmed Aberkan lkas n ccrab neɣ tabyirt. Lamzegga-twen. Je vous emmerde akken tellam akk, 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 akk. Kra n win i, jamais de la vie ay tzemreḍ ay tkelxeḍ nekkini. Laṣel-ik teṭṭfeḍ-as ccuka. Ya ddin a Rebbi. Laṣel-ik teṭṭfeḍ-as ccuka. Ad teẓrem d acu d ccuka. Ad wen-tt-id-mleɣ diɣen. A bla Rebbi ad wen-tt-id-mleɣ. Attah, laṣel-ik teṭṭfeḍ-as ccuka. Zad ma tnehreḍ aɣyul, bac akken ad yelḥu, ad s-tekkiḍ akkagi s usɣar akka, s usɣar, yesɛa amesmar. D'ailleurs, yuɣal même, il était interdit di tmurt, interdit-aɣ-t Iṛumyen. Ccuka, nxeddem amesmar akka deg usɣar, ad nettenǧaɛ yes aɣyul, ṭumbeq, rbeq, rbeq, yallah, yallah, allez, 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 ec, er, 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 er. Ad yettazzal meskin uɣyul-nni, mi tefliḍ akk meskin, jerḥeḍ-t-id akk, ala yettsufri. Laṣel-ik ahan ara yettsufri, am uɣyul umi teṭṭfeḍ ccuka. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ay, a ddin a Rebbi. Ihi akka. Ihi akka ay tella. Iwi. Wellah ar d ad d-tegriḍ di lwaɛqa. Imi tebɣiḍ ssiɛqa, ar d ad d-tegriḍ di lwaɛqa. Ḥmed Aberkan mačči d dderwec i yedderwec, iruḥ deg-sent. Wacu ur s-d-yeqqimen akk? D aɣyul. Ur sɛiɣ ara laṣel, ur sɛiɣ ara imawlan. Ur sɛiɣ rien du tout. Ur sɛiɣ même plus imeddukal, ur ten-sɛiɣ ara. Uɣalen lɣaci ur ttuggaden-iyi akk. Mi s-nniɣ i yiwen ad d-axem la photo, akken ya ba, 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 ba. Tugadem, ah? Maɛlic, maɛlic, ur txeddmemt ara les photos yid-i. Ḥadret di tmurt-a, Ḥmed Aberkan, effac-it-tt, supprimit-tt. Eh oui. Eh oui. Aqelmun yuɣal ar iḍarren. D ṣṣeḥ. Lɛar yuɣal ar iḍarren. Acu? Acu uqelmun-agi? 10 ans de prison ferme. Ḥader tuɣal ad d-terreḍ aqelmun-a. Ha! Aqelmun-agi yesɛa lmeɛna tameqqraḥant. Aqelmun-agi d Imaziɣen i t-id-yeǧǧan. Aqelmun-agi d Leqbayel i t-id-yesnulfan. Aqelmun-agi, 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 aqelmun-agi yekfa lfilm-is. Ḥader tuɣal ad t-id-taddrem. 10 snin n lḥebs. Nafi. Ṣafi, ah oui, ẓriɣ. Ah oui, ẓriɣ. Ah, ẓriɣ. Imi tuɣaleḍ d tawekka. Imi tuɣaleḍ d tawekka. Imi tuɣaleḍ ay Aqbayli d tawekka. Ddunit-ik d aẓekka. Imi tuɣaleḍ ay Aqbayli d tawekka. Ddunit-ik d aẓekka. Ẓriɣ tawekka. Isett-itt lḥut. Tawekka, ttaṭṭafen-d yes ifrax. Tawekka, ttaddin yes tiqerracin. Tawekka. Ẓriɣ d acu d tawekka. Ihi ay Aqbayli, rran-k d tawekka. U yerna ḥeqq Rebbi, ara ẓid tawekka. Ar tesɛa les vitamines, ay acek-iten. Ilaq ad teẓreḍ. Tenna-yi-d yiwet teqcict zgelli. Wid i k-yellan di tqacuct. Ah oui. Nekkni i yellan di tqacuct. Tamurt taqbaylit di tqacuct. I tmurt nniḍen d taqacuct. Ɛerḍen ad tt-id-sseɣlin deg umar. Mi anwa i yebɣan ad tt-id-sseɣlin? Ad kunwi ay Iqbayliyen. Yaweḍ-d ay imakaren s axxam ɛemmi. Llant tẓurin din akka, hay hay. Ayaw ay imakaren s axxam ɛemmi. Ttukrem tiẓurin. A lwexda iṣar. Acu-t lɣaci-inna? Ad ttemdeggaren ɣef 2 kilu n lbaṭaṭa. A lwexda iṣar. A Sina Msṭafa Smaɛil, Lǧemɛa n Sariǧ, ḥuddu ḥunu fell-ak. Tesmektaḍ-iyi-d taɣect-nni, a lwexda iṣar. Tanemmirt-nwen, a Sina Ṭakku diɣent, mmi-s. Bravo ɣef wayen txeddmeḍ, a Sina Uẓayen. Aẓayen, a Sina, ɛṭik ṣṣaḥa i leqdic-ik. A Sina Lmulud Zeddag, tanemmirt tameqqraḥant, a Sina Yasmina, bravo. Ṭawes Arḥab, akk ugad iqeddcen ɣef tmurt taqbaylit. As-d-rnuɣ i yiwen nniḍen, Milud. As-d-iniɣ, Milud, ad k-d-iniɣ la vérité. Chapeau. Chapeau, tfeḍḥeḍ-ten-id akk. Tesɛam akk les maîtresses, ay arraw n leḥram, a wid izewǧen Iqbayliyen. Vous avez tous des maîtresses. Kunemti, a yessi-s n leḥram, tesɛamt akk des amants. Et c'est vrai. Tebɣam ad ken-id-nesfuṭi. Tebɣam ad ken-id-nfuṭi. Ad ken-id-nfuṭi. Sɛiɣ des enregistrements n yergazen yessawalen i tlawin mariées nutni, ha? I yessawalen i tlawin mariées nutni. Ad wen-t-id-ceggɛeɣ, ad tbeccem deg umkan n Milud-agi ayen i wen-d-yenna. Yenna-yawen-d ṣṣeḥ. Yerna-d taɣect. Ur wen-d-yenna ara les pauvres, ur nesɛi ara iṣurdiyen. Yenna-wen-d les pauvres daxel-agi. Et c'est vrai, vous êtes des pauvres. Ur tesɛim ara rien du tout daxel-agi. D taklacert, luk ttbururut, ara ken-yesselḥuyen deg TikTok. Wellah ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Ma d irgazen i llan, teǧǧa-d yemma-tsen irgazen. Ad xedmen iqumam-nsen am taddart n Ḥmed Aberkan. Ad d-fken les numéros de téléphone-nsen, ad kafḥen ar teqbaylit, ad ten-ɛawneɣ. Bla Rebbi ad ten-ɛawneɣ, ad dduɣ yid-sen. Anda sen-yeɛǧeb. Mi kunwi, zgan teqqent wallen-nwen a Leqbayel, aɛrab ikellex-iken, iẓẓan ikellex-iken, aberriḍ ikellex-iken, n'importe qui ikellex-iken. Awer d-tekkrem, awer d-llint wallen-nwen. Imi tleḥḥum s wayen tsellem, tleḥḥum ara s wayen tettwalim. Pourtant, yenna-yawen-t-id lewhama yiwet tikkelt. Ha? Yenna-yawen-t-id lewhama. Pourtant, rebɛa iḍudan kan i yellan. Gar wayen tettwaliḍ d wayen tselleḍ, rebɛa iḍudan yeshel maḍi. Mačči d ayen tselleḍ kan. Wwet amek ara twaliḍ bac ad tekkseḍ aɣbel. Tanemmirt, aḥuddu ḥunu fell-awen. La vidéo-agi xedmeɣ-tt-id i kunwi akk ay Iqbayliyen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah. Tanemmirt.